Biamono umwancho muligere bigeta seni Ndizi TV charagire Chinsa Isato chiabono botuko asentundende nandengo kwaligeno nyale ko bago sanga amwana inche amangana mayanga nyale ko baga gwateka kurwa chingongo ngati yabo enyagitali gose abamenyi ba account ya Kisii kurwa ase constituency ya South Mugirango beso kiba kweganya serikali nyale ko bage kwenekia nyale ko bage kuigora enyagitali ya nduru level 4 nyale ko bage siekwa ase egekabona ingati ya mange alitogenda ko bato kwaliganiria kurwa ase Isato ya Amayia obotuko obwarero olitoko bwatara naere gwetera ase omwana we manyero ni gakoro kwa Joshua Auta literane kwa Josephat Amisi ngura nanda segeka ketalige tambe ngendra kwa inkomanya mange Umwancho muligeli nyora boigo Amayia na boko nyara kwa sanga amona into wetera semitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo wetera YouTube Ndizi TV News elinde nayo nyara kwa kwemanya amange karibu sana isaranse elinde nyara kwa toko sanga amonaye toko chaka kurwa se county ya Kisii ase ebyombe byopolendi ime county ya Kisii vya boligo binyara kwa bigo tinya obolendi ya nigo achire magega ya abaibi abange konyara kwa boirana na chikanisa na boigo kuiba ebinto bitali anene bidi ebinto bire bie kanisa okwana ase ekanisa area ya Nyamache Green oyo kabeire omomeya bwa orogongorwa Gusii Samuel Nyangeso nigo ate biri gosaganirie ebyombe ebibolendi binyare ko babigotingia abolendi anene chinga kicha butuko aya nigo achire maiga ya baibi goso ase kanisa iyo Nyamache Green tabuigo kuiba ebinto ebietane tichiribu chimia isano na Isato oroboti orwa senjere wekiranu nomosakito mangana Brighton Makori ababwatani au amo nabakristo kurwa se county ya Kisii ya Nyamira nigo bagenderete kugikeli egekorwa abaibi bakogenda na kuibera chikanisa samatuko abwangoiga kaokwana se kanisa ya Nyamache Green aburi tukuregoro anene kanisa yo erigati yechikanisa chiri chanyare chiko ibiro binto yukabere omomea somo chobosongo Samuel Nyangeso ni ganyare kago chanera na kugikeli engane yo hili ni kama limeenea sana katika kaunti zetu zote mbili. Ikiwa kaunti ya Nyamira, ikiwa kaunti ya Kisii, makanisa yamewahi kuvamiwa sana na vitu vingi ambao ni vyombo mbalimbali hasa electronics zimewahi kuibiwa. Nyangeso wano ni ganyarire gakobori anne bali bago komboi ebinto asemesangano ao koba maiso ekiagena bera to ikarabuna ababa koibe bindebyo nabyo ebyo bago chibatumeka aso komboi. Nataka nichukue nafasi hii ukasifu wale ambao wameingia katika biashara hizo. Hasa hizi biashara zimeanza ambapo watu wanakuja kuhaya hizi public address na vitu zingine ndio imelefanya biashara hii kuwa, na nataka kuuliza wale wanao wamejiunga katika biashara hizi wawe macho sana, kwa sababu sasa hivi tunataka kuuliza serikali ianze kuchunguza kati ya vyombo hivi vingine ambao watu wako nao vya kibinafsi, iende ikawa some of these instruments ndio zimekuja kutolewa kutoka makanisa abanaenda wanauziwa. Nganyarira kuburi abanyanyimbo koba maiso. Na pia tunauliza provincial administration pia iweze kutilia maanani sana kuwa na watu hasa katika makanisa haya na yako katikati ya vijiji na mengine yako karibu na police station zetu hapa, katika zile patrols zinapiwa usiku wao wakifanya hivyo. Ingawa sasa tumehimiza pia waumini na viongozi wa makanisa waweze kuweka fence ambazo ziko na nguvu kidogo, hata ma CCTV, ili waweze kuzuia majanga kama haya ambao huwa yanatokea. Abaraina barabo nigo bono banyarire bakoboriwa weso kinakonya chikanisa jirija nyarire jikoiberwa na komocheka korwekyo ernene kerabaibi abo bataratwaro boso kubo koibera chikanisa. Biza pia viongozi wetu wakasi mambo haya, ma chiefs wetu, ma assistant chiefs na wale wote ambao wanahusika katika hali ya usalama kuona ya kwamba jambo hili limemalizwa kabisa. Nyangeso boigo niga ichanire buna abaibi nigo bono batabwatie siko oikase kanisa ekerobono linganelio lireribe asaburi abamenyi osaba Kristo kogenda kubasabira abaibi abo gosemba nyare bagonjoreri chimbwa echo. Ombe hawa kwa sababu
hii imekuwa ni spirit nyingine imeingia, kwa sababu tumeona watu hawaogopi kuweza kufanya mambo kama haya. Hata uchomaji wa kanisa zamani watu walikuwa wanaogopa. Kuiba kwa kanisa watu walikuwa wanaogopa kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wataweza kuadhibiwa ibaya na Mungu. Lakini kwa sababu tumefika siku za mwisho, watu spirit imeingia ni mbaya, basi wameendelea kufanya mambo haya, ndio sababu tunaona haya yote yanafanyika. Ngoripoti riketa Candice TV irithariane Brighton Makori. Mbia mono masaki wito mangana Brighton Makori asaroboti urwa senchira yoboikira no moncho mwaligirie kira totigarete ase county ya Kisii magigaye nyagitari ya Nduru level 4 gosie kwa sobwanguiga bono nigo abamenyi korwa ase constituency ya South Mugirango anena somucho Nyamarambe banyara ko baba koroberkana eyemo ase yamona wika ase kagita kenyagitari yo elinde bayegania serikali enene kubwatira namune serikali county ya Kisii banyare ko baba ko yigora enyagitari yo limo lyoka korengana nabamenyi abo nigo yabate bire bone yababereire a kongotara ase atambe gati abo gwikira ase chinsemo chietago eliokorigia emeroberio yobobwenia nonye nabo nigo bate bire onye okongusana ngororo gwa kisiasa nigo bono enyagitari yebwenete ko bako igorwa elinde nyare ko bako kwenana obobwenia korwa ase chinseme choroboti oruo ase nchira yoboikiranu ne Chinsa isano chamambia inyagitari ya Nduru level 4 egegotwarigania ase kegita kenyagitari ye nabanyanyimbo abagenda tokoba kubika oborendi ase nyagitari yo aya nigo achire magenya gitari yo kobage gosiekwa kubwatikana kunsana na kwa beirororo ase amatuko abwanguiga ase bamenyi benseme ibanyara ko bagwesokia na koroberekana ase basabire serikali inyare ko bage kuigora inyagitari yo urimo ryoka gitari ya gokonya abantu abange bangi nambale bagoinya gitari gangu oje ankuibura goja nyagitari esiekire bana boda mbalega mundu anyorera accident osegari yakorera accident uduma ya kwanza ndenye gitari tubwate Nyamarambe gaiga ekina gianga tokonya mwanje nyagitari iguru yare ngonyalekana no nyendero marakoba konya gitari baito batalia bajija sobwango mono bakonya abantu igotora sesku nyagitari ya Nduru egitabwati abanyagitari bona iga egiitakero barendete abaskari barendete nduma dinangi barendete mesa babarwire mbayo egende tanga inargo saba kamoranje inyagitari yeito echake gas no mambi esengencha abantu barabondega ebaruarete babwate chipresa chisukari abangi namatene ko byara abande nganyara bachi achari narerere chumapiri abaito banyore chi achari ndobwate stoko baira wasabono nonye nabo abamenya bo niko baburirie ogotuguterwa are wechita bautu chonsi cha kisiasa echianene cheireire ogosiekwa kwenyagitari egyo bakwane serikali ya nana serikali ya county muisaranse moji chamo muigwane mukora abana inchi ya magenderero ekina ginarenge gosaba tware gosaba iga differences ya kisiasa chonsi bichikoreki chiere abara iba choriru onde bwensi otaito koborikira ogende yonsi akanye myaka 5 gosebono onde bwensi osweto wisi omwe musie ababunge chigavana pake president mbara ko nono mwaka obisi o mani gosoborimo inkieko kana bata kuikaransa babange kibakora aba Kenya emerimo lakini mambo ya tofauti mambo ya siasa tulimaliza kitambo abamenyi aboigo nigo banyareko bakwenekeria oborendi boisaine ukia saba kori emeremo anane banyagitari yo gati aba banyagitari inganigo obogima bwabo bore asarongekera baranyareko bakwirana asemeremo inyagitari yeito igoro mabi muneko nyarekana abanyagitari abanda abarega bonsi ipi na ubago utumia talibo security ni ndoja kubabekera gosebano munyagitari ande bwese ogokuno notore maega yae esengenjo munyagitari yo ni garo akonya magima ito jibu ni kwamba watufungulie hospitali yetu kwa amani. Tena hatupembelezani kwamba wafungue kwa sababu hospitali ni yetu. Imo sasa mogira. Akimwa twaro saba moto morembe moto igorere nyagitari toirana kwa muna tware. Kuripotiri gataseni Ndizi TV kuru mucho Nyamarambe. Uyo kutoka ime constituency ya South Mugirango, imeye county ya Kisii eriterane Josephat. Amisi. Tole nogo sembelia buna serikali ne bwatrana mune serikali county ya Kisii banyareko bakwigora inyagitari yo inyareko bayokonya
abamenyi kurwa nsemeyo togenderete mutwe elio gotingia obumo bomo Gusii ekiombe kia Gusii professionals ritukoria lero nigo Kenya kwa bego twara geikaro kia bene ase amagacho a Bomas of Kenya ekerenga ekenene no gwakera omurai bwenze Dr. William Ruto ukomochora omwaziri azekiri macho gukora ase ewizara yeria yechisemi bakorago na Josh Mangi nigo boigo nigo batebire gosaba mwakire omwaziri oyezekiri macho ngambia mono asobokoreri obiyanyare ko bagakorokia ase ewizara eyo yechisemi katia barayi banyara ko bagwikirana ase omobogani oyo Bomas of Kenya Silvana Sosoro Josephat Nyakundi gatia barayi bange kurwa ase orogongo rwa Gusii. Gili umanyite about 2-3 weeks ago gamonene bwense na njora mbomo waziri omoke asa mangana foreign affairs, and I will not be ashamed tingo soka watebi mwaka macho ngambia mono andi mbia mono sana as a role we played no manyete no madega swakara yasako beko na intwe palibande bale iga bange mwanyolire bitali hao ase serikali yenye ya UDA umanyete a role umwaka macho we played, and I want to say unashamedly that we are lucky to have this man as our minister from Kisii. Togotikana na roboti uruma nchomboliga tokusika mutwe anene county ya Kisii ekiombekeria kiabanyagitari urusagia wa Kisii niyo giesokire na kugendera kugikeria egekoro ikenyara korekana bwangoiga ase nyagitari ya Nduru level 4 igikirete gutigerwa chingoma abanyagitari babere ase kungsanana ukwanyara ko bagokorekana ase nyagitari iyo yeirira ogosia kwa nyagitari ya Nduru level 4 nonyera babatenenia nigo batebire tibali gochikoba bakwena na libaga anene guchia ase abakoreri benyagitari kunyara ko bakwirana wikera ekerenga kiri banyare ko bakwenekerigwa oborendi bwabo Brighton Makori amona mange mono obokoreri bobo bweni ase nyagitari ya Nduru yegotoka sensemo ya Nyamarambe ebunge ya South Mugirango na wabono bra jikotenena anene kirabanyagitari baradiri gochigotagenda gukora mirimo ase ensemeyo. We are here to give an official statement and position of the Department of Health in as far as the events that happened at Nduru level 4 hospital. Bagukwana abo litkore goro anekero banyarire bakomochege korwa kyanyalike korekana orro ewikeye nigobono bateruna barabumba ochikoremereria. There is no way the community can organize themselves in such a way to try and prevent a working workforce to do their job. And because this was a normal government procedure. We are aware the people behind the act that occurred in that facility were well organized, and they were organized by the local politicians. Nigo bateruna nonye baliete chira cyo koremeremo ase andonsi imeyense nigo bono linganelio linyagitari ya Nduru ligendereze ko baichania ase myoyo yabo. We cannot behave like animals, and it is something that we are telling our people and our members who are the healthcare workers, all of them, that there is nobody who is going to return back to that place until the leadership of the county government, the local leadership and the area MP and all the MCAs in that area, they come together and solve the issue that is there. I want to emphasize that as healthcare workers, doctors, nurses, clinicians, we took an oath. Healthcare workers can work anywhere and we work without partiality. So that incident still shocks us, and as we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains. Communication had been done and authorization had been received from the chief officer, who was aware of all this. The SMOH, who is the head of the institution at Nduru level 4 hospital, was equally informed. We had left our headquarters in Kisii town
heading to Nduru Level 4 Hospital to do two main things. One, there was a water pump that had broken down that necessitated a repair, but before that, we were to test it using the generator that is in the hospital, but they had challenges with fuel, which we had to get from town. Two, we were to pick an anesthetic machine, which is a normal government procedure, under borrowing from one facility to another facility. After a short while, when the machine was being loaded into the vehicle, a gentleman appeared from nowhere and appeared to be taking a video clip, and we asked him gently what he was doing, and he said that he was taking the video clip to record the work that was being done. So we requested him politely that we were not comfortable with that event, and he retreated. While retreating, he was seen waving towards the gate where a crowd of youths charged towards us. Abanyagitari abu bakorawa na Dr. Matibe Giabe nigo bana bateuna barabo nigo baganyete obotugokorwa erikomanya ningikirete ngane yo gokoreka. To know that as a department we are still working towards ensuring that healthcare workers and a safe environment go back and continue offering services there. While this is going on, we request them to remain calm and stop issuing threats to those healthcare workers who are still on the ground. Otherwise, we request the relevant security agencies to continue doing the investigations and furnish us with information that will be helpful to guide us in terms of advising the healthcare workers to continue their services there. Ngoripoti riketa seni Candice TV elidariane Brighton Makori. Mbia mono Brighton Makori asaroboti urwa senchiri obo ikera nutogosuka mutumura yubwense Daktari William Ruto nigo atebire serikali ya Kenya kwanza nagenda kwa bage kwendeke yabikire miroberi eliyo kwendeke nganyare kwa bage wikirani chira yanyarete kwa bage koliera aba Kenya boigo Ruto nigo amobolirie omurai bwo mubwazimio Raila Odinga wanchirana ne chinkwa na chiricha bipartisan chiganeti anene gukwanera amangana manga yarengete obogendereri bwense Ruto niga yakwana ritikolia rero asomoyega bwa masabo yonyara kwa bage korekana asegetigia Kenyatta Stadium ime ya county ya Machakos boigo gati ya bali banyara kwa bagwikirana asomo yego yono mukonyi bo murai bwense Rigathi Gachagua na boigo omugavana bwe county ya Machakos wa Vinyandeti omosakito wa mangana Evelyn Osero noroboti rwa senchira yobikiranu. Abarai au bakorawa no murai wense Dr. William Samoei Ruto nigo baikirana somoyega bwa masabo yobwamo asegati ya Kenyatta Stadium imeye county ya Machakos gukwana chingakie cyo Ruto niga kambia asechukura banyorete kurwa saba menyi bense meyo asagani abarai bonsi go chamo na kobeke mirobere miyayo koreta maunchorerio asaba Kenya. Hatuwezi kuendelea kuongea tena mambo ya viongozi. Nafasi tulio nayo sasa ni kuongea na kupanga mambo ya wananchi. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, all of us, we must stand shoulder to shoulder, united, so that we can plan and effect the plans and programs that is going to transform our nation and change the lives of the people of Kenya. Ruto boigo niga kwanera magendro ayo barengete goikirania senseme yobuna mache chipara obwaga chiwe chinyomba na monokorwa mabaga yemeremo asabasae. Hapa Machakos ngawaje mjumbe wangu bwana Caleb amesema anapanga nyumba 100 ya Machakos town. Mimi nataka nimwambie minimum tutawapatia Machakos town is at least the first 2000 houses hapa, kwa sababu ni mpango yetu pia ya kupanga ajira ya vijana. Omokonyo ya Rigathi Gachagua nigo agokera egetambukiro kya bakamba asogo tabwatirana asamangana ya maandamano. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. You have a date with destiny to lead this community in the path of prosperity. Omuwaziri bwa mangana ya Chinsa Cheisko oyobo igorenko mu governor we county ya Machakos Dr. Alfred Mutua niga sababu bwa matobuya na koene kiabuna bakenya bale asensemo ya Sudan eserikali nera monabona kuboria ondora agenda se NCICO kwerikia nembasi. We have about 3,000 Kenyans stuck in Sudan and they are scared, they're in their homes, nobody is leaving the house.
And Your Excellency, I want to assure you and to assure Kenyans that we are aligned. We've talked to Kenya Airways. They are ready, if things get out of hand, to bring Kenyans back here. We are asking Kenyans, wherever you are, whenever you go overseas, please register with the embassy, because you don't know what will happen. Asensemo yayo mugavana we kaunti ya Machakos wa Vinyandeti nigagani ugo chamo kwa barayi erikoreto murembe hasamo enekera rutobuna ni garage kubwatirana ne serikali asobokorero bya asaba na nchi. Don't listen to too much noise with your deputy. Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. I am going to work in collaboration with the national government, because the constitution is very clear. And me, I follow the law. Egati abarayibande bekurasegesa kukia bakamba abaikira naso musangirekano yo nigo batebabuna amandamano tarigo chikoene kiwasenseme yo na komoene kiri murayibwense bunamba chikokore mirimo asobwamo. Sisi Machakos, sisi hatuna maandamano vile, na hatuwezi kubali maandamano. Mheshimiwa Rais, vile uliteremusha ukatupatia subsidy fertilizer na mvua ikanyesha, watu wa Ukambani na Machakos tulisema tuende shambani. Hiyo tu ndio inaweza teremusha bei ya unga. Kwa hivyo na kuhakikishia Machakos hakuna mahali kuna maandamano. Sisi utatusikia katika maneno ya maandamano. We decided that Kamba people have better businesses to do. It is not because we are cowards, we are not cowards. Na sisi tuko tayari kuendelea na wewe, na viongozi wengine pia wamejitokeza, tumeshikana. Ngoripoti regeta seni kia Ndizi TV, erietariane Evelyn Osero. Biamono musakio ito Evelyn Osera sorobotiro asencherevo ikiranu boigo korwa ase obomo bwazi miyo omorai go somunyakerogo bwa obomo Raila Odinga nigo atebire buno obomo bunigo boleta yare ase chingwana chiabene amono obomo boli bwa Kenya kwanza gukwana ase omochi o Nairobi nigo Raila Odinga boigo abolire serikali ya Kenya kwanza nyarako bagekwenekia nyarako bagegwakana abakoreri bechi chewizara ao chibesa chiabo anene chemeshara chumutinyi oyo ogendrete. Raila nigo atebire boigo bomo buragendre ko bokwenekia obanyare ko baboko beka amandamano ayara nyare ko bakwenekia nganya anene anyarire ko bagako osuguma eserikali ya Kenya kwanza nyare ko bagukirani chira agati yabo okoyelia amaguri yebinto ao musakyo itobwa mangana Amayia Sara amo na mangemono. Neryogi korwa sababu atani bazimio la umoja wa Kenya chinga kiba kora musangirekano monene asegeti ya Kamkunji Grounds ime kaunti ya Nairobi. Nikitwa ntaitika, nikitwa ntaitika, aboli tangani ababwatani abomba ikirana sekansemo ensemeyo Raila Odinga abodi serikali ya Kenya kwanza ariko bagegwa kane mesahara gocha sabakorali be serikali abogo ikabono bataranyora engelia yabo. Wafanyakazi hawajalipa mshahara mpaka tarehe 16 hii ni changamoto, lakini tunaweza kutoa hapa tuende tukatoka katika ile mtaro tuko nayo na tukapanda tuende juu, lakini mpaka tutuomee mbinu zetu kama Wakenya. Sisi kama Azimio tunataka amani, hatutaki ugomvi, lakini Wakenya wana haki ya kufanya maandamano. Hiyo iko katika katiba yetu, sio? Fungu ya kwanza, mamlaka iko katika mkono wa wananchi. Ya 37 inapatia Wakenya ruhusa ya kufanya maandamano ya kiamani. Ensemo ya Martha Karua nigamo chiri ya serikali asugo kuruma chibesa chaba Kenya boigabolria bobisaba banyanyimbo wotiga gotumeka asugo tumeka chinguru chetane tekerengo chingaki cha maandamano gosokorobekana kwa azimio la umoja. Serikali ya wizi na ni lazima wizi ukomeshwe. Tumekubaliana wakati tutaingia hiyo ikulu
tutauliza pesa yetu, haki yetu. Tumekubaliana. Mimi nataka kuambia askari wetu polisi, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni danda zetu. Wacha kutumika vibaya na kuumiza Mkenya mwenzako. Kalonzo Musyoka nigo igaira libagalia elia bene asugwa kirekanisa ngambia mono asate bensemo yabarai kurwase chikanisa babolire Kenya kwanza wotigazimio la umoja wa Kenya wikirania emerobili yabo. Wako Machakos tawatakia la heri, lakini wameambiwa na Askofu Abraham Mulwa kwamba wacheni kulaumu Raila, nyinyi fanyeni kazi ile ambayo mnaweza kufanya. Sio kila wakati kusema hii na hii. Lakini watu kule wa Machakos wanawakondolea macho kama watu wametoka Mars. Na kwa hivyo vile mhubiri alituombea hapa, tunaomba kanisa msikubali kutumiwa. Hongo ni hongo. Hata ukipatiwa pasta, hiyo ni hongo. Si ni kweli? Ngakichama saboyobo amo ayokorwa na Kenya kwanza se county ya Machakos omugavana wa Vinya Ndeti na Nyarako bakagoteba kerensemo eikiranie obokorari bwaye. And if talking is going to give us peace, and so be it. In peace how? Azimio wamekubali, tumekubali iwe opposition, sisi tukae opposition. Si ni sawa? Na serikali ikuwe nini? Serikali. Tunaelewana? Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Tunaelewana? Golilio bosie ni golireri nene mono no nyumurai bwense Dr. William Ruto orarete bunambo chekogwa gochakire wikere bosio ase shilingi 150 ase kolende sifuna oyoromo senator we county ya Nairobi atebireri golieli neli nene mono. Baba ni kama huyu Ruto anatusikia, lakini hatusikii vizuri. Tu kusema ati tunataka unga ya 150. Hatuna 150. Tunataka ya 100. Nataka museme asikie. Hatuna 150, tuko na nini? Hatuna 150, tuko na ngapi? Kibono giatigaire nokuganya chinkwana cha bipartisan gati ya Kenya kwanza na Azimio la Umoja. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Twapambana Biemono omusakito Sara Ontita saroboti orwa senchera yoboikira ntogosuka mutwe omurugi bo muraibwense Rachel Ruto nigo abanekeiri aba Kenya bunense ya Kenya nigo ere ase amagoko amarunge na boigo nigo boigo aborire aba Kenya ne nabarayibanyare ko bakubwaterana elinde kwenekia buna ense ya Kenya nyare ko bagegosuka mutwe kemagendro boigo Rachel Ruto nigo anyare ko bagako mwakera anene omurugi wo mukonyu muraibwense Dorcas Gashawa ngambia mono ase meroberi anyare ko bagako beka kwenekia buno nyare ko bagako ena na okoboko gochiase omwana omumura. I want to appreciate my sister for the work that she's doing with the boy child. It is true that this generation that we are having right now, our children are going through a lot. But with the help of the Lord and the interventions that are being given by government and the Church of Jesus Christ and the ones that God has put in office is going to change our country, Kenya. I want to assure you, Tindi gochi kobagi ngogosererwa eyene ngana yaye yo mu Inspector General Josephat Kome ekero arekobaga koiraneria amangana kubwatikana nobo mubulio bwazimio bwanyarako bokolikera liuko anene kyombekelie gia ICC buna Josephat Kome anyarekobaga kolerwa obotuki kubwatikana nengana nyarakobaga kubwatuka nga aba Kenya tibali gochikoba bakwe wali bagalia bene banyarekoba bagokora amandamano roboti orwa senchira yoboikirano. Are intimidated by those letters. Therefore, I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threats to serve our country, to serve our good country, to serve our good people, to serve the many foreign visitors in this country without fear or favor, regardless of any intimidation.
waende Kamukunji ground, wazungumuze, lakini wakijaribu, yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake. Togutigana roboti urumbo Inspector General bw'abanyanyimbo Josephat kome togusuka mutwe ensemo y'abarayikurwa ensemo ya Coast nigo baburirie obomo bwazimio bonyore ko bwancherana anene chinkwana chiricha bypass ane chigo chikoba chigo korekana ase ebunge enene bakorawa no muwaziri ogenda Aisha Jumwa nigo boigo atebire nenga abakenya bagenderete gose bwenete ko bakoenekia buna banyare ko bakwegendereria ase chinsemo ao niga yakwana yali tukoria rero ase omochie oria omombasa sanyara ko bagosanga endagera ya bene ya ifta chingaki echichia omoyega o Ramadan. Waswahili twasema njia mbili zilimfanya fisi akapasuka nini? Msamba. Na mtaka yote ufanya nini? Ukosa yote. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie mheshimiwa Raila, tufate moja kwanza baada ya nyingine. Na isiwe tu ni msimu huu wa Ramadhani, hata baada ya Ramadhani tusijaribu kudanganywa kutoka pale nje na kwenda asebo igo chinkwana chiria chigendete ko bachigosegeta omorembe imeyense ya Kenya ekiombe kia Interreligious Council of Kenya nigo besokire na kugania obomo bwazimio na boigo boli bwa serikali bwa Kenya kwanza bonyara ko bokweneke babekire chinkwana chiabene elikoleta omorembe na boigo abakenya kuiranira ase emiremo yabo yakera lituko. We are calling upon them to maintain peace and also give that dialogue a chance. I think it is premature to call for the demonstration at this point when already the teams have been formed. We are all of us as Kenyans watching what's going to take place. We are watching the conversations and we expect that despite the challenges that we are facing as a country, we should Chinga ki dini yege Islamu gose balia babwatani be dini ya Kiislamu bagendete ko bagochengera omotenyi omochenu Ramadan ni gobono ebengi ya Absa korwa ase county ya Nakuru nyara ko bagwasokia na boyo kwena na obokonyi bwe chindagera agochia ase ababwatani abo be dini yeke Islamu. Wafanye amani ili serikali yetu uchumi pate kukua. Ndio kila mmoja apate kuwa na ile hali ya usalama na watu wafanye kazi kwa njema. Sana sana Ramadhan wakati wa kufunga. Tunasema Waislamu wanafunga, ni wakati wa kuswali, ni wakati wa kujinyima, na wakati huo huo pia ni wakati wa kupeana kwa wale walio chini kwa community zetu. Boigo omochando bugokora ekonyegwa kwa marwa tancheri asensemo ya Centro nigo yaretire ababwatani ao gati yabo ekeombekia hadi Kenya gikenya rekoba gekobeka emeroberio ao yokonyara koba yokobasegeta basae banyare koba bagweso ya amono bonchoreria ao banyare koba bagotigana na marwa agotindero botioruo asenchera yoboikirano. About eradicating alcohol abuse from our youth. We need to empower our young people. We need to show them how to be able to gain some income and have food on their table. As long as our youth are idle, the issue of alcohol abuse will going to be here with us for many years to come. The only Togotigana na marua ayokoni kwa marua tanchiru mwanchumurigireria omoriki obotambe osomoriki omonerwe kiama gya UDA Cleophas Malala nigo aganirie obomo bwazimio bonyara ko baboko musika omorai bwense Dr. William Ruto na boyoko bagania abakenya banyare ko bagotigana na siasa chiria chiko gechana echo anene atebe nigo cyanyare ko bachikwirania amagendro maiga engwane iboigo nigo nyara ko bagekwegwa okoboko no mugavana bwe county Wasingishu Jonathan B abuboigo banyara koba bagokwana ase chinsemo ao. Penda kuambia huyo mzee wa kitendawili Jumatatu chakula, bei ya chakula itakuwa imeshuka chini. Hiyo sufuria yako tutakufunika nayo na tuende tuhakikishe umerudi Bondo kama sufuria yako kwa kichwa, but we shall not allow you to come to our government to force ati anataka handshake. Nagoikira wo mwanchu morigire bigataseni Ndizi TV no togoikira omwerio bwamangana maya senchire boikira no Chinsa itano Chinsa Isato chiabono botuko
Tigangira libageri gugwakara ngambia mono asinginchio koira libagari ya gusanga amonegeta seni eke Ndizi TV ase amayabunanya naboigo emeroberi ao togenreta ko bato kwaliganiria kurwegeta seni eke Chinsa emerongo ebire nainye amatuka 5 na bereye wiki kweneke ngatonyale ko bato komanya naboigo gokogokia ase chingaki chonsi olio nyara ko baga kwenekia buna amayaya gochere gwetera somonwa Webi manyereri nigakoro kwa Joshua Auta na boigo nyara ko baga kwenekia chibi chamaneri gichago chere asenchire boikiranu Abigail Nyancha maili teriane ngoro kwa Josephat Amisi na koganeirie obotuko obya ogenda ko bago kwegokia amonebrori ao togenda to ko bato kwaliganiria kurwegeta seni kia Ndizi TV otware obotuko obya.